Aphrangsi kardom pajir-iklo, kardom. Non birta tonponji abangpi neli Sami Antina Teronpi, non nanglitum birta angton pen arju. Phaikuni niphai 4 arni Hamren along kedo Old Market along showroom kangpupon. Labangso ahemphu Botur Sangma pusi chinipon. Lapen alohi man pen kachetongdun Borson Ingti pen sitame lam ithe thini ningjepon. Lapen Hamren hithi abarim along rat aphan kevanpi mate Alto K10 showroom rat aphan panongpi pensi akehelo damnangne pin pen ladak tebok het sitame longponji pusi ningjepon. Ninghang pulote nanglitum longpon-ik. Hamren pen Bikram Tokbi report, News 18 Diphu. Manager. This is the first sub-dealer branch in Hamren, Maruti Suzuki. So we are full support from our HDFC Bank. We are already there from before also. And for future scope also, we are already planning for the loans and all for the public of Hamren branch. আমাৰ চাংমাদাক ইয়াত মিট্টল authorise dealer দিয়া হৈছে আৰু মিট্টল অট'জনৰ অথৰাইজ ডিলাৰ হয়। চ' ইয়াৰ যিমান ৰাইজসকল আছে, চবৰ কাৰণে গাড়ীৰ কাৰণে ফাইনেন্স বা যিকোনো ছেক্টৰত মানে গোটেই সুবিধা ইয়াতে পাব মানে। চ' বাকীখিনিয়ে চবৰ ৰাইজৰ ছাপৰ্ট লাগিব আৰু এইটো ইয়াত গোটেইখিনি সুবিধাও ইয়াত পোৱা যাব আৰু। গাড়ীটো কি কি গাড়ী পাব? মাৰুতি চুজুকি, এৰিনা, যিমান যি আছে মানে অল ভেৰিয়েণ্ট গোটেইখিনি পাব আৰু। ডাউন পে'মেণ্ট ল'ব পাৰিব নেকি? হয়, হয়। Down payment? Down পে'মেণ্টতে আহিব, লোনত আহিব, কেছত আহিব, যাৰ যেনেকুৱা মানে। ডাউন পে'মেণ্টটো কিমান? Actually, ilitum kopai keme pule pudet sitame Guwahati pen lahai dukan nangkangpu gari ilitum aphan kahelo damjok plot pen ilitum aphan avarsai nangkipi. Lasi neli kipuji abangke Hamren asor helo ahirjume kethenei ke. Athe kahelo damjok plot thoi inglong arjok plot dak amatsi ilitum longlokpo. Lasi kedo atum aphanta chance cho-endun. Pen a-town mate si rat akopai keme, dak Putul Sangma pen bor-isi dak ilitum gari kimi kenam aphan, bihekkoi Maruti Suzuki agari, dak ilitum akahelo damdepin pen dak ehem tikup pen aso kenam long ahubidha kori apot langphan choro parlo. Lasi ilitum kenamdunji atum an sitame dak alangliphan chetong pen la booking a-facility dopo pen kaprek kaprek alangtum company pen ilitum aphan facility nangpi ahubidha nangpi do tahai. Lasi itum ningronglo. Si dak ilitum Hamren arat an tame kenamji keraji gari seta dak joike pen longpo. Lasi ili kaprek